Dyma'r myfyrdod ar gyfer rhagfyr y trydydd. Daeth eto wyl y geni, ond holl rialtwch byd sy'n boddi sain yr engil a drysu ffordd y cryd, na foed ein clistiau'n fyddar i gry'r bachgenyn mad, o ddiw rholwg newydd ar wyrth yr ymwacad. Dyma ni unwaith eto, yn cychwyn gwyl y Nadolig, a da o beth yng nghanol yr holl brysurdeb a'r holl rithro cyn yr wyl yw ein bod yn cael munud neu ddau i ymdawelu. Ystrydeb bellach mae'n siŵr i'w sôn am yr holl gymyrsialeiddio sydd wedi digwydd i'r wyl. Ni'n gwybod hynny. Dwi am oedi gyda un adnod o'r hen hanes. Adnod 8 o Lyc pennod 2. Yr oedd yn y wlad honno fugeiliaid yn aros yn y maes ac yn gwylied eu praidd liw nos. Hen adnod. Matthew sy'n dweud hanes y doethion wrthym, y dynion o'r dwyrain a ddaeth i Jerusalem, gan ofyn pa le mae'r hwnna anwyd yn frenin yr Iddewon. Roedden nhw wedi dilyn y seren i'w geisio, ac ei gofiwn am chwerwedd Herod pan glywodd ei cais. Ewch, ac wedi ei gael, mynegwch i mi. Cawsant yr Iesu a rhoddasant arhegion iddo, a rhybuddiwyd hwy gan angel am ddichell Herod, ac yn ytrach na mynd yn ôl yr un ffordd, hwy a eithant i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Ffordd arall. Felly cofiwch i mi fynegu mewn un pregaeth Nadolig, nad oes neb a ymgrymodd ger bron Iesu yn gallu mynd yn ôl ar yr hen ffordd. Mae hwn yn rhoi cyfeiriad newydd i bob un sy'n barod i'w gydnabod ac ymgrymu iddo. Ond y wahanol i Matthew, stori'r Bugeiliaid sydd gan Lyc. Mae'n cyfeirio at y trethiad wnaed gan Awgustus Caesar, General Registration yn Saesneg, rhywbeth digon tebyg i'n sensws ni heddi. Gelwyd ar bob un i fynd i'w ddinas ei hun. Hynny yw, y lle cawson nhw ei geni neu fan canolog ardal ei geni. Cyfyrddin neu llanelli ni heddi mae'n siŵr. Bethlem oedd y lle hwnnw i Joseph a Mair. Ac fel y cofiwn tra roeddent yno fe anwyd mab bychan i Mair. Ac roedd yn yr ardal honno fugeiliaid yn gwylied ei praidd ar y meisydd yn y nos. Rwy'n oedi fan hyn, a chymeryd cip ar rai o'r cyfeiriadau sydd yn yr adnod. Roedd hi'n nos arnynt. Nid canol dydd oedd hi'n digwydd bod, ond nos. Doedd dim goleuni na hael. Tywyllwch oedd yno, a dim ond golau gwan y lleiad. Di ni ddim yn cofio tywyllwch fel hyn bellach, gan fod golau'r stryd gennym. Cyrwch i lawr i'r ceie tu ôl i lle ges i magin y man sgier berllan fyna'n ganol nos heno, ac mae'n god dywyll yno. I'r Bugeiliaid yma felly roedd hi. Tywyll oedd hi arnynt hwy. Dyma hi Nadolig 2023. 2023 o flynyddoedd ar ôl hynny. Ac yn anffodus, mae yna lawer o dywyllwch o'n cwmpas ni o hyd yn y byd yma. Roeddwn ni'n darllen rhyw lyfr yn ddiweddar, a dod ar draws darlith flynyddol y BBEC, a draddodwyd gan Dr Glyn O Phillips nôl ym 1982. Roedd Glyn O Phillips yn wyddonydd o fri, ac yn Gymro Cymraeg o Rhos Llanelrhigog. Dyma chydig o ffeithiau ganddo o ddarlith honno 30 neu 41 o flynyddoedd yn ôl bellach. Mae mwy o blant yn newynu heddiw nag yr unrhyw adeg yn hanes dyn. Mae'r cynnyrch amaethyddol a dynwn o'r tir, y pen, hynny yw per head, yn llai nag oedd cyn yr hyfel byd diwetha. Mae 1,500 miliwn o bobl heb ddŵr iach i'w yfed. Hanner poblogaeth y trydydd byd. Oherwydd na chant vitamin A, mae 100,000 o bobl yn mynd yn ddall bob blwyddyn. Mae 1 o bob 4 yn y byd yn gorfod byw ar 100 y flwyddyn neu lai. 4 ffaith gyflwynwyd 41 o flynyddoedd yn ôl. A pethau lawer gwell erbyn hyn mae'n siŵr meddech chi. Tybed. Erbyn heddi mae 1 o bob 3 o blant y byd dan 5 oed, ta 45 miliwn o dan bwysau oherwydd prinder bwyd.
O ran cynnyrch amaethyddol, dyma ddyfyniad o wefan adran bwyd ac amaeth y Cenhedloedd Unedig. For the third year in a row, there has been a rise in world hunger. The absolute number of undernourished people, that is, those facing chronic food deprivation, has increased to nearly 735 million in 2022. Mae 2 biliwn o bobl yn y byd yma yn dal heb ddŵr glân i'w yfed. Mae diffyg vitamin A yn dal i effeithio dros 100 o wledydd y byd. Yn ôl un papur newydd, mae 1.6 miliwn gweithiwr ym Mhryden wedi cael eu talu llai na'r cyflog cenedlaethol sydd angen I fyw, a mae'n siŵr roedd ffigurau mewn rhannau eraill o'r byd yn fwy difrifol. Ie, tywyll yw I o hyd mae'n ei ofn. Dwi'n eisiau chdi flasu chi, ond yn ôl adroddiad Brant ym 1980, byddai costau arfau am hanner diwrnod 12 awr yn ddigon I ddileu maleria'n llwyr, a byddai cost un tanc modern y dyddiau hynny yn prynu 100,000 tunnell o reis. I chi gael deall hwnna am 1 pound o reis yn ddigon I gynnal un dyn am ddiwrnod. Ffigurau 43 o flynyddoedd yn ôl, cofiwch. Beth yw'r sefyllfa erbyn hyn yng ngwledydd y dyn deallusol ysgwni? Roedd gwariant y byd ar arfain 2022 yn 2.24 triliwn o ddoleri. Does gyda ni ddim syniad faint yw triliwn os e. Wel, mi allech chi hala miloedd bob dydd o'ch bywyd am 100 mlynedd a dal gadael arian yn y banc i'ch plant. Mi allech chi roi miliynau o bobl drwy'r coleg am 4 blynedd yr un. Dyna rhyw fath o syniad I chi o'n hawch ni am ryfela. Mae un Abrams tanc erbyn hyn yn costio tua 10 miliwn I un. Allech chi gyflogi 220 o nyrsys yn lle prynu un o'r tanciau yna, neu gyflogi dros 140 o GPs. Dim ond codi cwr y llen ydw I wedi wneud fyna, ond mae rhoi syniad I ni. Tywyllwch oedd o amgylch y Bugeiliaid. Sut mae hi yn 2023? Mae yna fugeiliaid yn aros yn y maes. Mae yna rai o hyd yn aros yn y maes. Mae nos yw I, y tywyllwch, fe erys rhai yn y maes. Mae sôn am un yn addasu geiriau'r adnod hon wrth bregethu mewn cwrdd sefydlu gweinidog newydd. Oes, mae yna gefni, mae yna gilio o'r maes hwnnw, ond mae rhai ohonom yn teimlo'r alwad I sefyll yn y bwlch hefyd. Eto heddiw, fel yn y dwlu cyntaf hwnnw, mae rhai yn aros yn y maes. A gofiwch eiriau y baban wedi ddod dyfu lan, chwi yw halen y ddeiar, ac os cyll ar halen ei flas, a pha beth yr helltiref, chwi yw goleini'r byd. Ond os nad oes goleini ynoch, beth wedyn? Hynny yw, os na arhoswch chi yn y maes yn y nos, pwy arall sydd yn mynd I wneud? Y demtasiwn fawr yw cilio. Yn enwedig pan deimlwn y nos yn cael amdanom. Yn y dyddiau gynt, roedden nhw hyd yn gofalu fod yna wyliedydd ar y tŵr drwy'r nos. Gofynnwyd iddo wyliedydd beth am y nos. Yn ei ragair I lyfryn Undeb Cwm Gwendraeth 2004, mae'r parchedig Wilbur Lloyd Roberts yn cyfeirio fel hyn. Gwyliedydd yw'r pregethwr, meddai Ben Davies pan teg, ac y mae ganddo I gyhoeddi dyfodiad o goleini a thywyllwch, I gymell y naill ac I rybuddio rhag y llall. Daw'r ddau gyda'i gilydd. Daw tywyllwch gyda phob goleini, nos gyda phob bore, perygl gyda phob braint. Daeth y bore a'r nos hefyd. Gwaith y bregethwr yw'r rybuddio rhag y tywyllwch, ac argymell bendithion o goleini gan ddangos ei ogoniant. Ni allwn unau yn nos 2023 anwybyddu gair Duw, mi athosodais di yn wyliedydd. Chi'n cofio chwedl cantre'r gwaelod? Tra roedd cyfeddach, parti mawr, dawnsio a gyfed, fe symudodd y gwyliedydd o'i dŵr, a doedd neb yn gwylio, ac fe aeth clychau cantre'r gwaelod o'r golwg dan y dŵr. Wrth I ni dynnu derfyn heddiw,
Fe gyfeirio at un gair arall yn yr adnod yma Bugeiliaid. Gwylio eu praidd yr oeddynt, gwarchod, edrych ar ôl y praidd. Dyma rhywbeth rhesymol iawn oherwydd roedd yna ddigon o bethau o wna'i niwed i'r praidd yn llechu yng ngysgodion y nos. Meddyliwch chi, os cwrddwn ni dad a mam allan yn rhywle yn y nos, y cwestiwn cyntaf yw pwy sy'n carco'r plant. Mae yna ddigon o bethau ymlygion y nos yn dyddiau ni, all ni weidio'r plant. Oes hyd yn oed ar wyl y Nadolig 2023, a daeth yr amser i ni ei gwarchod rhagddynt. Baban bach aned y methlem, ac roedd yna rai am ei niweidio. Diolch fod Joseph wedi gymryd yn ei adain a ffoi i'r aifft. Yn ystod 2023, dim ninnau wedi cael y fraint fel eglwys o fedyddio o dderbyn plant bach dan ein hadain. Gwyliwn drostynt. Ond yn fwy na hynny, dysgwn warchod dros ein gilydd, rhoi yn ogystal â derbyn. Oeddech chi'n gwybod fod môr Galilea a'r môr Marw yn cael ei huno gan afon yr Iorddonen, ac eto mae un yn ffynnu a'r llall ddim. Pam? Yn syml, does dim unman i'r dŵr redeg allan o'r môr Marw, a diwadar ac anifeiliaid ddim yn tyrru yno. Mae'r Iesu'n sôn am y dŵr bywiol. Mae'n sôn am yr ysbryd glân yn llifo mewn trwy afon yr Iorddonen. Ond ydy ni yn debyg i fôr Galilea neu'r môr Marw? Ydyn ni'n cadw casineb a chwerwder yn ein calonnau fel nad oes lle i'r dŵr bywiol lifo? Ydyn ni'n cadw bendithion Duw i gyd i ni'n hunain, neu ydyn ni'n rhannu? Rhoi a derbyn. Dyma eiriau Francis o Assisi. It is through giving that we receive. Our lives will be maximized if we choose to be a giver of life, in our words and in our deeds. Ie, braf i'r cael rhoi yn y Nadolig hwn eto. A diolch am enid fechan bore yma i gofio'r adnod am yr rhai oedd ar y Dolig cyntaf yn aros yn y maes ac yn gofalu am y praidd liw nos. Rhawn ddiolch i Dduw fod yna rai yn ein hanes ni a wnaeth hynny. A diolch hefyd bod yna rai o hyd yn gwneud hyn. Mwyn ei enw. Dewch i ni gael gweddio. Boed i bob un ohonom sydd yn gaeth i'r sioe dymchorol a'r marweithdra parselog, chwilio am lynyddwch fel y Bugeiliaid mwyn, a chlywed y gân o goniant o'r nef. Dduw, ffynhonell gweledigaeth. Fe ddatgelwyd y ddyfodiad ymhlith y cenhedloedd ar lun Mair, nid ymhlith y pwerus ar dylanwadol. Rho'r gras i ni dy geisio lle gellir dy ganfod, mwyn iddo thineb honedig y byd hwn gael ei selhau, i ddarganfod dy lawenydd a nisgwyl di. Arglwydd Iesu, mae'r Nadolig unwaith eto ar y trothwy, ac yng nghanol y rhythr a'r paratoi, boed i ni dy gofio a dy ganfod di eleni mewn ffordd newydd ac anisgwyl. Boed i ni wrando unwaith yn rhagor am y sybrydion o bresenoldeb Duw yn ein plith, yn yr oriau arbennig rheini, pan gawn gip ar y gwir Nadolig unwaith eto, a boed i oleini'r wyl hon o leio pob agwedd o'n bywydau. Os mae ni yw goleini'r byd, pa well adeg i ledeini'r goleini hwnnw'n llachar nag yn ystod y mis yma sydd o'n blaenau. Mis o roi a derbyn, mis o ddathlu pen blwydd y gweredwr, ac wrth i ni baratoi ar gyfer dathlu dechrau'r daith, na di ni anghofio diwedd y daith chwaith. Byddai ni feithrin ysbryd cariadus am addeigar yn y Nadolig hwn, a'i feithrin mewn modd fydd yn ein galluogi i i'w gynnal weddill y flwyddyn yn ogystal. Pari'r wen a'r ysbryd o ddiolchgarwch yna sydd yn codi ben yn ystod yr wyl, i bara yn ein calonnau trwy gydol y flwyddyn a trwy gydol ein hoes. Diolch am gael dathlu, a diolch am gael cofio. Cofio Aberth, y gŵr mwyaf a gerddodd wyneb y ddeiar yma eriod, y gŵr a roddodd i ni'r egwyddorion gorau, yr arglwydd Iesu Grist. Amen.